Buenas tardes, hoy es 13 de mayo, estamos esperando la visita de Andrés Manuel López Obrador, estamos en Pueblo Nuevo, ya estamos en punto de las 3 de la tarde esperando la visita de nuevo momento de Andrés Manuel y estoy con el candidato a la alcaldía de Apodaca, nuestro compañero Leonardo Ibarra. Estamos muy, ahora sí que orgullosos de recibir a nuestro líder máximo, Andrés Manuel López Obrador, esperando sobre todo que nos dé esos consejos que nos van a ayudar a que este municipio cambie radicalmente. ¿Por qué? Porque necesitamos que los ciudadanos se integren a esta nueva administración, que es un movimiento de regeneración municipal, dándole lo que debe ser el principio al lema de nuestro partido, Morena. Hasta luego.